Hi! Welcome to Bookbox. Don't forget to subscribe and tap the bell icon to get our latest videos. Rajawa Bhed Mitje Santali Kahni Mitjen Rajai Tahekana Unirendo Dangra Luturani Gidrui Tahekana Raja do onate Adi Lajawe Eikewet Kan Tahena Ar Rajkumar do Mohol Ria Mitje Uku Kandhareku Uku Kai Kan Tahena Usuragi Rajkumara Hoyo Bid Heina Raja do Rajnau hoho ucukate, uku ukute, bide puro ucukida. Kemiku cabakate, Raja do nau ayak kondhare, hoho agu ucukate, ar uni nuai kejiau kidia. Jahan tisge, okoy ho, Rajkumara lutur babot tedo, alum loyakwa. Judi, bam nungka lekhan, amdo, hende kondharen capat gide ucukama. Nau doi karar kida je nuwa babot tedo okoi gi nasi ho bain leyakwa menkhan unia lai re jahan bhed bang tahak kan tahena din bitau chala ehobina ar unia lai phule ehobina ing do jahain leyaku gya ar bangkhan inya lai bogojok tinya nuai hudis kida un jokhen gi unia monere mi chai bichur ahei adia uni do Mitjai mari dari the senena ar usurate uni do nuwa katha dari riya lutur re khai khoya dia uni do usura awsan eikau kida ar unia lai do pahil lekain taya nuwa dari do rajawa nuwa bhed do jerude uku doho ka nuwa do aj tede menwana thoda din tayom mi ten thol rui do Mitjai nawa dhol binaw lagi moj kat sendrai lagi te onde chalawina uni do thik una dari samangre sen kate tinguina okoi do uni neu aya bhede lei adi tahen nuwa do thik una likan gya oka do ini sendrai tahen uni do mone mone te hudis ta Usuragi ai lagi nawa dhole binaw kida ar mohol re raja samangre siring lagi de chalawina ruki sipahi do uni nyel katei kusina raja kusi ucui lagi jahana siring me tihin doi edre yakana ruki sipahi ye men kida ajka dhol do ai tigi siring yo in chen mi chen bhed mina menkhan okoya lutur rigi bang pada lek kana raja ren hopona do dangra lutur kana ruki sipahi do usurate dhole re idia ar dhol rurui lagi andur tulu e rod kida okoy ho rajawa bhed baku ule daria jahai amku sab me una kon lahare amdo turjong me menkhan un habite adi bilom hoi chuko akan tahena Raja do dhol rurui ya sirinya anjom chukau akat tahena uni do dhol rurui do bhitri te aguye lagi de hukume em chukau akat tahena becara uni do dorbar reku or agu kidia nuwa hende kondhare chapat kaipe raja do taras kida menkhan nui do bang unama unia dhol tahekan maharaj ruki sipahi doi men kida tobe nuwa dhol ho hende kondhare gidi kam ar unku do sojoi emakum okoi do inyo bhed ko ajobakar raja doi kundraw kida uni do una jasti idriya kan tahena je unia guchu lala ehobena ruki sipahi do dil katei lahaina hinda raja una khondo bhagi huyua ama pura rajgi hende kondhare chapat gidi kam chida ente ale kudo ama bhedele badai kida raja do hahara rigi tahena uni do airen jotto khon patiar mantri se e koyok kida chet nuwa sanam sari gya uni do kuli kidia he maharaj ale do tis ho nuwa ojete bale lei leda chida je
आले आम भावना उचु में बाले मेने तहना उनी दोय मेन किदा राजा दो लजाव गी आइकव किदा नुन मरांग सिरिया ते दो तीस हो उकु कते बांग दोहो दाड़िया उनी दोय आइकव किदा जे उनी दो तिन काया अपाते ताहे कना जे उनी दो आइरेन हपन ते नुन बछर हबी उकु कते दोहो किदिया लाहा दिन राजा दो छुट्टिये लय डाम दाही किदा उनी दो मीटे मारांग जुलूसे हुई उचु किदा आर अडी गौरव सला आइरेन हपन दो गुटा राज रे अचूर किदिया डांगरा लुतुर ताहेकान ताय रहो सनाम कुगी जुवन राजकुमारा ती हुरले हुरले कते को जितकर जितकर किदिया जुलूस लहा लहाते दो को ताहेकना रुखी सिपाही आर उनी तायम ते दो ढोल रुरु ओकोय दो आया नावा ढोले रुरुकान ताहे Hey there! Don't forget to like and share this video. Also, please leave your comments below.